Kembali lagi di Aljabar. Welcome back Albinata Channel. Saksikan video hari ini ya. Oke. Hai guys, kita cari bus Basuri lagi di Jalan Aljabar. Jalan menuju Aljabar. Ini udah rame nih anak-anak yang udah mau nunggu busnya lewat. Tuh. Walaupun tidak serame kemarin-kemarin, sekarang busnya sepi. Tuh. Oke, kita hunting lagi. Di parkiran Aljabar juga ternyata sepi banget. Ini biasanya rame bus. Ini sepi, kosong. Itu cuma ada satu tadi, nih satu. Udah satu aja. Ya, terus biasanya ini di sini penuh. Ini cuma dua bus. Tuh. Jadi sepi pisan. Kasian ya, apa ini dampak dari kemarin yang kecelakaan. Jadi orang-orang nggak pada jalan-jalan. Parkiran bus Masjid Aljabar sepi guys. Gara-gara apa ya? Soalnya ada jadwalnya mungkin. Hah? Tuh sepi, padahal ini long weekend loh guys. Tapi sepi, orang-orang pada kemana? Kepada liburan apa? Ya sudahlah, pencariannya sampai di sini aja ya. Ya udah, pencariannya sampai di sini. Sampai ketemu lagi di video Yang lain. Dadah. tuh.